Doğan Parabank'tan herkese selamlar. Yepyeni bir günde, yepyeni bir yerdeyiz arkadaşlar. Bugün sizi buranın müthiş şelalesine getirdim. Birazdan tekneye binip açılacağız ve sizi doğanın en güzel, Doğan Parabank'ın en şahane şelalesini göstermeye çalışacağım. Öncesinde gelip motorlarımızı buraya koyduk, park ettik ve park paramızı ödedik. Şimdi böyle yavaş yavaş burada ilerliyorum. Sokak satıcıları her yerde olduğu gibi burada da var. Biz hemen şu köşe başında kola bir şeyler alıp içtik. Çok güzel mısırları közlüyorlar, kokonatlar hazırlıyorlar. İnsanlar alışveriş yapıp bir şeyler yiyip içiyor. Buradan botlarla ayrılacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kişi 15.000 kip. Buranın parası kip laosu. Alıp waterfall'a yani şelaleye doğru yola çıkacak. Şu anda gelenleri görüyorsunuz. Biraz sonra da bizler ineceğiz aşağıya. Böyle teknelerle yolculuğumuz başlayacak. Size doğanın en güzel yanını, doğanın en müthiş noktalarını göstermeye çalışacağım. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Duydunuz siz de sesleri. Fransızların inanılmaz ilgi gösterdiği bir yer burası. Her zaman da söylediğim gibi diğer videolarımda da bir zamanlar Fransız sömürüsünde olduğu için bu bölge, o yüzden Fransız turistlerin inanılmaz derecede rağbet ettiği bir yer. Burada gördüğünüz şapkalar satılıyor, sular, yerel hanımlar burada yapmış oldukları takıları, tokaları, eşyaları satıyorlar turistlere. Turlar getiriyor ziyaretçileri. Çok tatlı değil mi? Bilet satılan yere bakın. Çok güzel. Şimdi biz de biletimizi aldık. Yavaş yavaş tekneye doğru yürüyorum. Hava da inanılmaz sıcak arkadaşlar. Bir şapka da almadım yanıma. Bu iyi olmadı benim için ama yapacak bir şey yok. Bakın iniyorlar şimdi teknelerden. Bizler bineceğiz. Bizim grupla birlikte açılmaya başlıyoruz. İnşallah düşmem. Ortalığa otur istersen. Mi voglio girare. Troppo tardi per girare. Troppo tardi per girare. Yaşasın, gidiyoruz. Çok güzel.
buraya park ettik. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Şelalenin sesi geliyor. Oraya doğru yürüyoruz. Gerçekten muhteşem bir doğa, muhteşem bir yerdeyiz. İyi ki de geldik. Güzel oldu. Burayı da görmüş olduk. We come back here. Zorlu bir merdivenlerden çıkmaya çalışıyoruz. Cặp ơi. Cặp trai, cặp trai. Gerçekten doğanın içerisinde muhteşem bir yere getirdim sizi. Bu waterfall yani şelale, Tatsif Şelalesi bu bölgede turistlerin çok ilgisini görüyor. Şuradan da biletleri alıyorsunuz. Bakın burada yazıyor 15 kip bir kişinin, 8 yaşa kadar da çocuklar ücretsiz. Gerçekten çok güzel. Aynı zamanda bu bölge Çin'in hakimiyeti altında da olduğu için her ne kadar Laos bir ülke olsa da Çin egemenliği bunun üzerinde hala sanki devam ediyor. Hep onların bayrakları var. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Gerçekten müthiş bir doğa. Muhteşem. Şurada oturup güzel böyle vakit geçiriyor insanlar. Ben de suyun sesini neredeyse oraya doğru yürüyorum. Bu güzel ormanın içerisinde. Karşı taraftan tekneyle geldik. Çok tatlıydı. Buraya geldiğiniz zaman işte terlik, mayo falan getirip isterseniz yüzebilirsiniz de şelalede işte. İsterseniz de normal böyle ben yüzmüyorum, hastayım zaten. Yürüyüş yapıp bu güzel doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Gerçekten harika. Nereden nerelere geldik. Yol çok kötüydü. Kıbrıs'a gelenler bilir. Bu Manastır'a giden yol böyle toz toprak, taşlı taşlı, kırık dökük. Tam da öyle. Yani motorla geldik biz. İnanılmaz zorlandık. Öyle bir bilgi vereyim istedim. Tabii bizim Kıbrıs'ta yolları yapıyorlar yavaş yavaş ama bayağı zorlayıcı bir yolculukla buraya gelebildik. Biz hiçbir tur şirketine katılmadık burada. Diğer yerlerde katılmıştık. Zaten size söyledim. Kendimiz geziyoruz. Kolay. Çünkü her yer birbirine çok uzak değil. Motorla her yere gitme imkanı olabiliyor. Ben şuradan geçip size bir görüntü vermek istiyorum. Bakın harika. Şuradan geçeyim. Normalde şöyle yürünüyor ama sırf siz de görün diye nasıl bir yere geldim. Şuradan dalayım ben. Bakar mısınız güzelliğe? Şıkır şıkır sular. Kademeli kademeli gördüğünüz gibi. Harika. Çok güzel. Bu sıcak havada serinletici bir etki veriyor insana. Çok ferah, çok güzel. Kolakas ağaçları, çiçekleri, ağaçları. Gerçekten harika. Ağaçlar da güneşi böyle kapattı. Gölgede serin serin yürüyoruz. Çok güzel. Böyle doğal ortamları çok seviyorum. Köyleri, ayak basılmamış topraklara gitmeyi çok seviyorum. Çok güzel. Burada hep böyle yanlı yanlı büfeler, restoranlar falan var. Karşılıklı. Bilirsiniz şelalelerin olduğu yerlerde bu gibi yiyecek, içecek ya da satış yapan yerler daima fazla olur.
Bakar mısınız ne tatlı yapraklar düşmüş üstüne. Çok güzel. Şuradan da yürünebiliyor. İsterseniz yürüyelim hadi hep birlikte. Güvenli mi acaba? Birisi geliyor. Herhalde güvenlidir. Ay çok güzel. Muhteşem. Vay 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 arkadaşlar, cennetteyim sanki. Şu güzelliğe bakar mısınız? Suyun rengi, şelalenin akışı, ortam, gerçekten kuş sesleri ne kadar güzel. Laos'ta saklı cennet. Gerçekten cennetteyim. Muhteşem. Şu tahtalarda yürümek de bayağı zorlayıcı. Burada gördüğünüz gibi fotoğraf çektiriyorlar. Gele giriyorlar. Çok güzel gerçekten. Ortam harika. Biz şimdi yavaş yavaş şuradan çıkıp diğer tarafa doğru yürümeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu güzel şelaleyi size gösterdim. Burayı görmek de hepimize kısmet oldu. Ne güzel. Ama yürürken dikkatli olun. Şu tahtalar oynuyor yerinden. Biraz tehlikeli gibi sanki. Ama gene de biz yolumuza devam ediyoruz. Işıl ve Rotası YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Dünyanın farklı yerlerinde farklı yerleri benimle beraber gezip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli. Videolarımı beğeni atmadan geçmeyin lütfen. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet. Şimdi bayağı bir uzun yolumuz var. Yürüyeceğiz. Tekneye doğru gideceğiz. Abi nasıl yol yapmışlar görüyor musunuz? Şöyle tahtaları çakmış daha doğru tırmandık biz. Şimdi yavaş yavaş inişe geçtik. Ay yoruldum. Gerçekten çok güzel. Her yerin, her bölgenin kendine ait yerleri, güzel gezilecek, görülecek farklı yerleri var. Bunları size bulup gezdirip göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şu hastalığım olmasaydı burada bildiğiniz gibi çok hasta oldum. Enfeksiyon kaptı, burnum falan hep yara içerisinde. İlaç alıyorum, antibiyotiğe başladım. Aynı zamanda işte farklı bir merhem verdi eczacı doktor. Onu sürüyorum, iyileşmeye çalışıyorum. Hem size çekim yapıyorum, hem kendim geziyorum. Bayağı bir meşakkatli durumlar içerisindeyim arkadaşlar. Gerçekten farklı bir toprağa, coğrafyaya gittiğinizde bu gibi hastalıkları maalesef ki alabiliyorsunuz. Vücudunuz bağışıklığınız düşükse hemen bir yerden sizi yakalıyor. Beni de yakaladı. Çok kötü grip oldum. Allah'tan attı vücudum o şeyi ki böyle uçukladı burnum falan. 2 gün hiç yemek yemedim. Yani böyle çok hafif bir şeyler yiyebildim. Ağzımın içi falan hep böyle yara gibi değişik oldu. Ama geçiriyorum çok şükür. Aşı vurulsaydık belki olmayabilirdim böyle bir hastalık.
Çok pişmanım. Size benim tavsiyem, gerek yok Asya'da, yani Tayland bölgesinde bu yani biz tabii Laos'a falan da geçtik ya, gerek yok falan denildi ama bence kesinlikle buralara gelmeden önce aşılarınızı falan yaptırın arkadaşlar. Belki de sizin de bağışıklığınız düşüktür benim gibi. Siz de benim gibi çekmeyin. Yani zor. Gerçekten kaç gündür anam ağladı. Ateşler içinde yattım. Siz tabii böyle ara ara böyle videolarımı görüyorsunuz falan ama gerçekten çok zor anlar yaşadım, geçirdim. Bir gün yataktan hiç kalkmadım, hiç. Bütün gün uyudum ateşler içerisinde. Allah'a şükürler olsun, toparlanıyorum. Zor yani gerçekten. Hastalık olduğu zaman gezmenin tadını da anlayamıyorsun. Yediğinin, içtiğinin, hiçbir şeyin. O kadar zor yani. Merdivenlerden iniyoruz şimdi. Nehre doğru. Bu güzel nehirde buradaki gezimi bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma, yolculuğuma eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum size. Lütfen abone olun. Kanalıma beğeniyorsanız videolarımı like yapın. Bunlar benim için çok önemli. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.